Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi pihak tuan rumah ya, mohon maaf ya kerana kelewatan yang agak 1 jam dah terlewat kerana ada program di Masjid Al-Ghufran sebentar tadi. Jadi minta maaf sekali lagi ya oleh kerana kelewatan ini. InsyaAllah Ustaz akan mengambil masa dalam 1 jam sahaja, tidak seperti 2 jam seperti yang lepas-lepas ya. Malam ni beliau akan cuba ambil dalam 1 jam saja, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada malam ini kita banyak mendapat pendedahan, bukan saja tentang akidah sebentar lagi, tapi juga tentang qiraat. Bagus juga kita dengar untuk menambah maklumat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tak perlu Ustaz beri apa-apa komen. Cuma bila kita belajar akidah, kita akan faham ke mana yang kita beri prioriti dan keutamaan. Kembali kepada Al-Quran memang wajib, sebab ialah satu-satunya kitab yang selamat dari segala bentuk pemalsuan. Tapi sebenarnya untuk orang awam seperti kita bukan suatu kemestian mengetahui semua jenis qiraat. Sebab banyak lagi yang perlu kita beri keutamaan. Qiraat yang satu saja belum semua kita menguasainya. Itu baru satu qiraat. Ada 4 lagi kewajiban kita terhadap Al-Quran. Iman, baca. Qiraat itu satu di antara kewajiban dari 5. Yang mustahak sangat adalah faham, dan lebih mustahak dari faham mengamalkannya dan menyebarkannya kepada orang lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita dulu pernah sebut bahawa menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ta'lim ada 2 cara. Kita mengajar agar audien ikuti, namanya ta'limud du'a. Jika guru mengajar bertujuan agar jauhi, namanya ta'limul inzar. Nah, setelah menamatkan buku 1, yaitu rukun iman yang 6 dengan dalil-dalilnya dari Al-Quran dan As-Sunnah, semua kandungan yang ada di dalam buku 1 adalah agar kita ikuti. Sementara buku 2 pula, segala perkara-perkara yang boleh merosakkan iman, nah bahagian ini pula kita perlu tahu, tapi untuk kita ikuti atau jauhi. Pertama-tama yang kita bahas tentang buku 2 ini adalah tentang sihir.
kita sampai ke peringkat melindungi diri sebelum terkena sihir. Saya ulang sedikit. Cara melindungi diri dari gangguan sihir ada dua cara. Melindungi sebelum kena sihir dan melindungi diri setelah terkena sihir. Lihat muka surat 16. Kita ulang sedikit. Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang telah menganjur manusia bagaimana seharusnya mereka melindungi diri mereka dari kejahatan tukang sihir atau tukang tilik tenung. Berikut ini akan diperjelaskan beberapa bacaan yang baik diamalkan sebagai pendinding atau penangkis sihir sebelum ia menimpa, dan beberapa amalan atau bacaan yang bagus dilakukan jika sudah terkena sihir. Ini saya ambil sepenuhnya dari himpunan fatwa dari Syekh bin Baz yang pernah menjadi Rektor Islamic University Madinah, tempat saya belajar, dan beliau juga adalah Mufti Besar Arab Saudi yang telah meninggal dunia. Kata beliau, pertama, melindungi diri sebelum terkena sihir. Cara yang paling baik dan paling berkesan untuk melindungi diri dari terkena sihir ialah membentengi diri dengan zikir-zikir dan doa-doa yang maksurat. Apa makna maksurat? Yang ada sumbernya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu makna al-maksurat. Malah barangkali kita pernah dengar satu kitab namanya Maksurat. Pernah dengar? Yang dikarang oleh Hasan Al-Banna. Yang menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi, ada 3 kitab zikir yang beliau iktiraf. Bagus kita amalkan. Yang besar sedikit namanya Al-Azkar oleh Imam An-Nawawi. Yang kedua Al-Kalimut Tayyib oleh Imam Ibnu Taimiyah. Al-Kalimut Tayyib oleh Imam Ibnu Taimiyah. Dan yang ketiga Al-Maksurat, yaitu himpunan bacaan-bacaan dari Al-Quran dan Sunnah Nabi untuk perlindungan diri yang disusun oleh Hasan Al-Banna yang pernah jadi ketua Ikhwanul Muslimin di Mesir. Jadi bila zikir-zikir dan doa-doa yang datang dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apalagi dijadikan amalan pagi dan petang, barangkali hadirin dan hadirat pernah punya atau pernah dapat hadiah dari Datuk buku Wirid Rasulullah Pagi Petang, juga termasuk maksurat. Semua yang saya susun, saya ambil dari ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Bukan saja siapa yang meriwayatnya dan derjatnya, juga fadilat masing-masing, termasuk tak juga dikatakan maksurat, masuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan di antara bacaan tersebut ialah, bacaan-bacaan apa maksudnya? Bacaan-bacaan yang perlu kita baca untuk mendinding diri sebelum terkena sihir. Pertama sekali, membaca ayatul kursi setelah mengerjakan salat wajib dan sebelum tidur. Barangkali kita pernah dengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca ayatul kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Begitu fadilat
Sebagaimana kita tadi ada dengar, Tuan Syekh ada baca ayatul kursi. Maknanya beliau sangat faham ada fadilat membaca ayatul kursi setelah selesai salat fardu. Maknanya berapa kali dalam sehari? 5 kali. Begitu juga sebelum tidur. Siapa membaca ayatul kursi sebelum tidur, insya-Allah Allah akan selamat dia dari gangguan syaitan dia hingga dia bangun pagi. Oleh sebab itu, apabila kita tidur, kita baca terlebih dahulu ayatul kursi, insya-Allah kita akan dijaga oleh Allah, akan dilindungi oleh Allah. Sedangkan sihir pula, ada tak kerjasama antara manusia dengan syaitan? Yes. Hadirin dan hadirat jangan lupa, ada tak kaitannya sihir dengan sahur? Ada tak? Ada. Ustaz terbaca tadi sambil menunggu Isya dalam perjalanan di traffic light. Terbaca dalam surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna lil muttaqin jannat wa uyun. Inna lil muttaqina jannatin wa uyun. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa itu adalah syurga-syurga atau taman-taman dan mata air. Maksudnya di mana itu kesenangan? Dalam syurga. Rupanya salah satu daripada sifat muttaqin ini yang layak mendapat syurga. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan pada waktu sahur mereka banyak memohon ampunan. Sebelum ayat itu, tolong ikuti. Wa kanu qalila minal laili ma yahja'un. Dan adalah mereka pada waktu malam sedikit tidurnya. Baru sambung. Dan pada waktu sahur mereka banyak mohon ampun pada Allah. Itu ciri-ciri siapa tadi? Orang-orang yang bertakwa, al-muttaqin. Hadirin dan hadirat, ada tak kaitan sahur dengan sihir? Ashar itu jamak dari sahur. Betul tak sahur itu nama makan atau nama timing? Nama timing sepertiga akhir malam. Dari jam 2 hingga azan subuh itu namanya sahur. Ada tak kaitan antara sahur dengan sihir? Ada tak? Karena sihir biasanya beroperasi pada saat sasarannya sedang leka. Oleh sebab itu, orang yang sedang tidur nyenyak pada waktu sahur tidak mau beribadat. Ditambah pula menjelang tidur tidak protek diri dengan ayatul kursi. Mudah tak mereka mendapat masukan sihir? Sedangkan orang yang membaca ayatul kursi bangkit malam beribadat pada Allah, susah sihir akan masuk. Boleh faham tak? Itu yang kita maksudkan dengan syarat pertama. Sebelum kena sihir, kita perlu baca apa tadi sebelum tidur? Ayatul kursi. Ayatul kursi adalah ayat yang paling agung dan dia pernah disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu semua ayat Al-Quran. Sabda Nabi di dalam Al-Quranul Karim dalam surat Al-Baqarah ada sayyidatu ayil Quran, ayatul kursi. Dalam Al-Quran, yakni dalam surat Al-Baqarah ada penghulu semua ayat, yaitu ayatul kursi.
Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan bila sesuatu itu bergelar penghulu mesti menunjukkan hebat? Malaikat penghulu semua malaikat, Jibril adalah penghulu semua malaikat. Lailatul Qadar penghulu semua malam-malam dalam setahun. Hari Arafah penghulu semua hari-hari dalam setahun. Hari Jumaat penghulu semua hari dalam seminggu. Nabi Muhammad penghulu semua nabi-nabi. Bulan Ramadan penghulu semua bulan-bulan dalam setahun. Ayatul Kursi penghulu semua ayat. Itu dia nomor satu, protek diri sebelum tidur dengan Ayatul Kursi yang dipanggil oleh Nabi sendiri sebagai, tolong ikuti, Sayyidatu Ayil Quran, penghulu semua ayat Al-Quran. Yang kedua, membaca surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas setiap selesai salat wajib. Ini Ustaz tengok kurang diamalkan oleh orang-orang kita. Setelah Ayatul Kursi, langsung Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar 33. Sebaiknya kita setelah Ayatul Kursi, kita baca apa dulu? 3 Qul. Betul tak? Dan membacanya masing-masing 3 kali pada setiap pagi. Jadi selain daripada selesai salat fardu, itu sekali-sekali. Tetapi in between subuh tu zuhur yang disebut dengan amal pagi perlu dibaca masing-masing 3 kali. Begitu juga amal petang di antara asar dengan isya juga 3 Qul dibaca 3 kali. Sesudah salat subuh dan petangnya setelah salat asar atau sesudah salat maghrib. Hadirin dan hadirat, 3 Qul ini pernah disebut oleh Nabi sebagai mu'awwizat. Tolong ikuti, mu'awwizat. Apa makna mu'awwizat? Alat pelindung, ayat-ayat pelindung diri. Dari a'udzu kan aku memohon perlindungan. Mu'awwizat, surat-surat untuk perlindungan diri, untuk protect, untuk jadikan protection. Pada asalnya, hadirin dan hadirat, pada asalnya mu'awwizat ini 2 Qul. Apa dia? Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Sebab ketika Nabi kena sihir, Nabi baca 2 Qul. Qul a'udzu birabbil falaq hingga akhir, Qul birabbin nas hingga akhir. Semuanya ada 11 ayat. Semuanya ada berapa ayat? 11. 5 pada Qul a'udzu birabbil falaq dan 6 pada Qul a'udzu birabbin nas. Ustaz sebut sedikit sejarah. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tak disihir? Siapa yang menyihir? Yahudi. Begitu Nabi disihir dan Nabi merasa kesakitan, datang Jibril memberitahu kepada Nabi bahwa beliau disihir. Dan malaikat beritahu kepada Nabi bahwa Yahudi yang menyihir itu telah mengikat 11 ikatan yang kemudian ditanam di dalam perigi buta. Perigi lama yang sudah tidak berair ditanam. Malaikat beritahu, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh Sayyidina Ali untuk mengorek kawasan yang ditanam itu, yang diikat dengan berapa ikatan? 11 ikatan.
Lalu Nabi SAW baca dua qul tadi, Al-Falaq dan An-Nas, yang semuanya berapa ayat? Setiap satu ayat membuka satu ikatan. Ayat kedua, ketiga sampai 11 semuanya terbuka, ditambah pula dengan doa dari Jibril untuk Nabi. Bismikallahumma arqiq, dengan nama Allah aku ruqyahkan kamu, min kulli syai'in yu'zik, dari segala yang menyakitkan kamu. Nanti kita akan sampai kepada doa yang diajar atau yang dibaca oleh Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang kita ingin hubung kaitkan bahawa dua qul yang dipanggil dengan apa tadi, ayat-ayat perlindungan diri, al-mu'awwizat, yang 11 itu berperanan untuk membuka 11 ikatan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang, kita hendaklah membaca 3 qul. Ustaz ulang, walaupun pada asalnya mu'awwizat 2, tapi karena kehebatan surat Al-Ikhlas, maka dikepilkan oleh ulama dengan surat Al-Ikhlas, jadi semuanya 3 qul. Baik. Yang ketiga, membaca 2 ayat yang terakhir dari surat Al-Baqarah, yaitu ayat 285 dan ayat 286. Ini berdasarkan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, maka ia akan terselamat dari segala kejahatan. Ini kelebihan 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Kalau 2 ayat terakhir maknanya bermula dari Amanar Rasul, betul tak? Sampai fansurna alal qaumil kafirin. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi, kemudian sampai la nufarriqu baina ahadim min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, 285. Baru yang terakhir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, hingga fansurna alal qaumil kafirin. Ustaz bawa sedikit cerita. Pada satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan malaikat Jibril. Nabi penghulu semua nabi, Jibril penghulu semua malaikat, sedang berhadapan. Tiba-tiba Nabi dengar bunyi sesuatu di langit, seperti ada tempat yang sedang terbuka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung saja tanya, "Ya Jibril, bunyi apa itu yang aku tak pernah dengar bunyi seumpama itu di langit?" Jawab Jibril, bunyi itu adalah pintu langit sedang dibuka karena Allah turunkan 2 nur. Apa makna nur? Cahaya. Apa dia 2 cahaya itu, ya Jibril? Jawab Jibril, 2 nur itu 2 cahaya. Satu surat Al-Fatihah, dan yang kedua 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Boleh faham? Nampak tak begitu keistimewaan surah ini? Yes. Apa tadi? Nur pertama Al-Fatihah. Satu lagi 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Maknanya 2 surat ini betul tak power? Dia ada kelebihan tersendiri. Itu sebabnya tadi kita ada dengar salah satu daripada nama surat Al-Fatihah adalah Asy-Syafiyah, yaitu penyembuh, yaitu penawar, yaitu obat, yang pernah
Sahabat bertanya kepada Nabi, saya baru saja balik dari padang pasir, penduduk negeri minta saya rawat ketuanya yang sedang sakit. Lalu saya hanya rawat dengan surat Al-Fatihah. Lalu dengan izin Allah sembuh. Kemudian sebagai menghargai, saya dapat habuan beberapa ekor kambing. Ya Rasulullah, saya ingin tanya, apakah merawat dengan surat Al-Fatihah dibolehkan dan makan habuan pemberian orang setelah merawat halal hukumnya? Apa jawab Nabi? Naam. Allahu Akbar. Adam jawab naam. Tidak Adam. Nabi hanya jawab, sayang betul aku tidak ikut kamu, kalau ikut aku juga dapat bahagian kambing. Ulama hadis mengurai, Nabi haram hukumnya tidak menyebut bila ditanya atau diminta fatwa. Kalau benda itu haram, haram Nabi mendiamkan diri. Kalau benda itu haram, Nabi wajib sebut haram. Sebab itu diperlukan. Dengan Nabi tidak menyebut, itu maknanya merawat dengan Al-Quran boleh, makan habuan juga adalah boleh. Boleh faham tak? Ini yang kita sebut tadi dua nur. Pertama surat Al-Fatihah, yang kedua dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Yang ketiga, yang keempat, membaca doa perlindungan. Ini telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya doa perlindungan. Tolong ikuti. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan makhluk yang jahat. Lebih khusus lagi, Nabi pernah sebut tentang hadis ini. Apabila kamu pergi ke suatu tempat yang baru bagimu, masuk hotel, tinggal rumah saudara yang kita tidak biasa kawasan itu, sebaiknya kamu baca dulu doa ini. Oleh sebab itu, bagi pandangan Ustaz, tidak ada salahnya bila anak-anak kita akan pergi camping ke tengah-tengah hutan buat kemah. Ada kemungkinan tak tapak kemah yang anak kita cacat adalah sebenarnya tempat tinggalnya syaitan? Ada kemungkinan tak? Insya-Allah bila kita cacat, kita baca doa ini, tak ada yang boleh ganggu. Ditambah pula, sebelum tidur malam baca ayatul kursi dan 3 qul. Betul tak? Ini boleh tak kita gunakan? Boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita ulang sekali lagi. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Yang kelima, membaca zikir sebanyak 3 kali pada waktu pagi dan 3 kali pada waktu petang. Jadi selain 3 qul tadi, kita juga bagus kepilkan dengan zikir ini yang diajar oleh Nabi. Tolong ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Dengan nama Allah yang tidak dapat memberi mudarat bersama namanya, segala yang berada di bumi dan segala yang berada di langit, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Ini hadis atau doa ini langsung datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan ayat Quran. Tolong ulang sekali lagi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Dengan nama Allah tidak ada satu pun yang boleh memberi mudarat. Apa makna mudarat? Bahaya.
Mudarat maknanya bahaya. Dengan nama Allah, tidak ada satu pun yang dapat memberi mudarat, sama ada di langit atau di bumi. Tak ada. Sebenarnya, perlindungan dengan membaca ini adalah lebih luas. Bukan hanya daripada syaitan. Termasuk tak dari orang-orang jahat. Hadirin dan hadirat, pernah dengar tak nama Khalid bin Walid? Pernah dengar tak? Beliau dapat gelaran apa? Pedang Saifullah, bukan. Saif itu pedang. Lebih hebat dari pedang. Asadullah. Asad itu singa. Bukan Hafizul Asad. Bukan Bashir Asad. Itu berani tak menentu. Dia hanya berani membunuh. Khalid ibn Walid pernah mendapat gelaran Asadullah, singa Allah, lion. Dan beliau pernah dicabar oleh Yahudi. Wahai Khalid, kalau kau benar-benar percaya pada Allah, ini racun first class, minum dan minta perlindungan dari Tuhanmu. Khalid ibn Walid cabar, jawab cabaran Yahudi. Beliau awali dalam satu buku yang Ustaz baca, beliau awali dengan bacaan ini. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Dengan tawakal yang bulat, beliau minum dan tidak menjejaskan first class racun tadi. Tapi Ustaz jangan coba ya. Tak kuat lagi. Nak beritahu. Oleh sebab itu, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, bagus tak di zaman-zaman ekstasi ini, ekstasi kan namanya, yang boleh masukkan ke dalam minuman, membuat anak gadis kita tak sadar diri, lalu diperkosa dan lain-lain. Bagus tak anak-anak gadis, juga anak-anak bujang kita ajar doa ini? Bagus tak? Senantiasa baca. Apalagi diajak oleh kawan untuk minum, baca itu dulu. Insya Allah, Allah akan lindung anak-anak kita. Khalid ibn Walid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu semuanya amalan-amalan yang bagus kita baca selalu untuk apa? Melindungi diri sebelum kena sihir. Hadirin dan hadirat, antara melindungi diri sebelum kena sihir dengan merawat setelah kena sihir, mana yang lebih baik? Sebelum. Semua kita tahu, karena bagusnya sikap demikian, dalam istilah English ada, dalam istilah Arab pun ada. Ustaz ingat yang Arabnya, tolong ikuti. Al-wiqayatu khairun minal ilaj. Tindakan yang bersifat preventif adalah lebih baik daripada mengobati bila dah sakit. Betul tak? Ustaz tahu dalam English pun ada misalan atau bidalan seperti itu. Baik. Yang kedua, cara mengobat jika terkena sihir. Sebenarnya jenis-jenis sihir sangat banyak. Di antaranya sihir pemisahan dan perceraian. Supaya suami istri saling membenci. Ada sihir namanya sihir perceraian. Sihir pengasih atau terkena ilmu pengasih, sihir pukau, ilmu pukau, sihir gila atau sasau atau pelupa, sihir kerasumbang yang disebut dengan khumul, sihir histeria, hawatif, sihir menderita, sihir marad, sihir pendarahan, sihir nazif.
yaitu seseorang sukar dapat zuriat karena setiap pertemuan sperma lelaki dan telur wanita itu disihir sehingga menjadi pendarahan dan lain-lain lagi. Menurut pakar pengobatan sihir secara Islam, bahwa masing-masing jenis sihir tersebut di atas mempunyai cara pengobatannya yang tersendiri pula. Oleh itu, di sini tidak dapat dijelaskan dengan cara yang lebih terperinci cara mengobati masing-masing jenis sihir tersebut. Bagi mereka yang memerlukan rawatan yang lengkap dan sempurna, mungkin boleh bertanya kepada yang lebih arif tentang sihir ataupun membaca kitab-kitab yang khusus ditulis berkenaan dengannya. Ustaz sengaja tidak perpanjang sebab Ustaz bukan pakar itu. Minta maaf. Hanya hendak memberi panduan saja. Betul tak? Hendak memberi panduan saja. Oleh sebab itu, kalau terkena sihir, datanglah pada orang-orang yang mahir dalam hal itu. Ada tak? Ada? Hadirin dan hadirat, Ustaz ulang sekali lagi. Ada tak hadis yang mengatakan tidak ada satu sakit pun yang Allah turunkan kecuali bersamanya Allah turunkan obat? Illal maut, kecuali mati. Mati saja tak ada obat. Memberi makna apa saja bentuk penyakit yang diturunkan oleh Allah, termasuk tak sakit disebabkan sihir, maknanya ada obatnya. Cuma kita perlu cari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sakit pula ada macam-macam. Ada jasmani, ada rohani. Jika kita rasa sakit jasmani, sudah di X-ray, sudah di scan, ada lagi yang lebih halus dari itu, apa namanya? MRI, kalau tak salah, iya Pak. Lalu tidak dikesan oleh doktor modern, tak ada masalah, semuanya okey. Tapi kita terasa sakit, macam dicucuk-cucuk. Doktor pula dengan kepakaran secara moden tidak dapati ada masalah, tapi kita ada rasa sakit. Boleh tak kita cari rawatan alternatif? Yes, barangkali kita kena sihir. Betul tak? Alternatif, asalkan rawatan alternatif tidak menggunakan unsur-unsur sihir dan syirik, dibolehkan tak? Umpamanya melalui herba, umpamanya melalui bacaan-bacaan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, boleh tak? Boleh. Itu yang kita sebutkan sebagai rawatan alternatif. Nah, setelah kita bahas bab sihir, kita masuk satu bab lagi. Boleh Pak? Satu bab lagi? Boleh. Iya. Yang namanya ruqyah. Hadirin dan hadirat, salah satu daripada nama surat Al-Fatihah, tadi kita dengar, dia juga dikatakan surat ruqyah. Selain daripada surat syifa, penawar, dia juga boleh dijadikan ruqyah. Nah, apa dia ruqyah? Bukan makcik ruqyah ya. Bahasa kita jampi mentera. Jadi bukan semua jampi mentera itu tak boleh. Jampi mentera iaitu bacaan-bacaan yang kita baca untuk tujuan merawat pesakit atau untuk perlindungan diri. Namanya ruqyah. Yang bahasa kita bolehlah kita katakan jampi mentera. Cuma kita perlu ingat, ada jampi mentera yang dibolehkan dan ada pula jampi mentera yang dilarang. Menurut Imam Ibnu Al-Qayyim, nusyrah yaitu menangkis dan menghilangkan kesan sihir dari seseorang yang terkena sihir.
Kalau tak salah, Ustaz sudah sebut sebelum ini bahawa nusyrah, coba lihat muka surat 15. Nusyrah atau penangkis sihir. Nusyrah terbagi dua. Ada yang diharamkan dan ada yang diperbolehkan. Tolong ikuti. Nusyrah muharramah. Nusyrah jaizah. Nusyrah muharramah iaitu penangkis sihir yang diharamkan. Bila menangkis sihir yang diharamkan, bila kita menangkis sihir dengan sihir pula. Yang kedua, nusyrah jaizah. Coba tengok sedikit. Nusyrah jaizah, menangkis sihir yang dibolehkan, yaitu menghilangkan sihir dengan bacaan-bacaan Al-Quran, doa-doa yang warid datang dari Nabi, yang kita panggil dengan apa tadi? Ruqiyah. Yes, dia ada kaitan tak ruqiyah dengan nusyrah? Yes, nusyrah maknanya penangkis sihir. Menangkis sihir dengan ruqiyah termasuk nusyrah muharramah atau nusyrah jaizah. Jaizah. Jaiz maknanya boleh. Bukan Jabatan Agama Islam Selangor. Jaiz juga namanya. Okey. Dan nusyrah terbagi kepada berapa tadi? Dua cara. Cara pertama ialah menangkis sihir dengan sihir. Cara ini hukumnya haram. Haram. Apa sebabnya? Sebab dalam istilah agama kita, tolong ikuti, al-ghayah la tubarrirul wasilah. Matlamat tidak menghalalkan cara. Al-ghayah, matlamat, la tubarriru, tidak boleh menghalalkan wasilah, cara. Tujuan Ustaz baik untuk bina sekolah di suatu tempat. Ustaz tidak boleh terima sembarang sumber. Ustaz, ini duit interest Ustaz, 10,000. Tolong manfaatkan untuk sekolah Ustaz. Sorry, Ustaz tak boleh terima. Betul tak? Kita tidak didik anak-anak, mesti dari sumber yang baik. Apalagi Nabi bersabda, tolong ikuti. Ustaz baru teringat. Petang tadi Ustaz baru balik dari Batam. 2 hari yang lalu, pencuri yang selama ini beroperasi puluhan tahun ditangkap di Batam. Punya rumah mewah. Tahu tak di mana dia mencuri? 7 tahun di Malaysia. 7 tahun di Singapura. Dia attack rumah-rumah orang-orang mewah-mewah. Akhirnya dia punya rumah mewah-mewah. Singkatnya dia ditangkap. Digambarkan dalam surat khabar gambar rumahnya yang mewah, dan dia mengakui yang Ustaz sebut 7 tahun di Malaysia, pengakuan dia. Dia pandai pukau. Tahu pukau? Termasuk sihir tak? Membuat orang terlena, tertidur. Yang dia curi 2 saja. 2 saja. Cash money dengan jam Rolex. Sebabnya kalau ada jam Rolex, hati-hati. Betul tak? Dimanapun dijual mesti laku. Betul tak? Hadirin dan hadirat, kita sampai di situ dulu tentang pencuri. Cuma nak cerita surat khabar yang Ustaz baca pagi tadi di Batam,
menyebut itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz sedang cakap apa tadi? Kalau ingat Batam saja lupa jadi. Bila kita ingin menderma, Ustaz lupa tidak sebut. Apa menurut pengakuan pencuri tadi? Dari sekian banyak barang dicuri, dia juga nyatakan kepada polis, banyak tempat masjid yang dia derma. Banyak sekolah-sekolah yang dia derma. Boleh faham maksud Ustaz? Kita sedang bercakap, matlamat tidak menghalalkan cara. Itu kan teori Machiavelli. Itu kan teori komunis. Matlamat menghalalkan cara. Tidak buat masjid, lama terbengkalai, lalu kita rasuah, lalu kita mencuri untuk membina masjid. Tak boleh. Tolong ikuti sabda Nabi, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tidak menerima kecuali dari sumber-sumber yang baik. Jadi hadirin dan hadirat, bila Ustaz bawa konsep itu kepada menangkis sihir dengan sihir, termasuk tak ini matlamat menghalalkan cara, sedangkan sihir adalah haram hukumnya. Boleh faham? Di situ datangnya. Kita tak boleh. Matlamat baik, cara pun mesti baik. Walaupun terpaksa mengambil masa untuk mengumpul dana-dana orang, yang pasti dana itu halal dari penderma. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nusrah terbagi kepada dua cara. Cara pertama ialah menangkis sihir dengan sihir. Cara ini haram hukumnya. Sedangkan cara yang kedua pula ialah menangkis sihir dengan ruqyah, yaitu menangkis sihir dengan bacaan dari ayat-ayat Al-Quran dan zikir dan doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara yang kedua ini diperbolehkan oleh Islam, yang dipanggil dengan nusrah jaizah. Tolong ulang sekali lagi, nusrah jaizah. Jaizah maknanya nusrah yang dibolehkan. Di dalam kitab Al-Qaulul Mufid Alal Kitab Tauhid, Syekh Sulaiman berkata di dalam syarahnya bahwa terdapat 3 cara untuk menghilangkan sihir. Ada berapa cara? 3. Pertama, menghilangkan sihir dengan sihir. Cara ini hukumnya haram. Yang kedua, menghilangkan sihir dengan obat-obatan yang dibolehkan, atau Al-Quran, atau zikir-zikir yang diperbolehkan. Cara ini adalah boleh hukumnya, yang dipanggil dengan nusrah jaizah. Yang pertama tadi dengan sihir, nusrah muharramah. Okey. Ada pun cara yang ketiga. Jika tidak diketahui cara pengobatannya, apakah dengan bahan atau cara yang diperbolehkan oleh agama atau dengan cara yang diharamkan, kita pesakit tak tahu, sedangkan kita berhajat untuk sembuh. Betul tak? Sedangkan orang yang merawat, kita tak tahu pasti caranya Islamik atau tidak. Dia akan buat nusrah muharramah atau nusrah jaizah. Kita tak tahu. Kita sakit atau rakan-rakan bawa kita karena kita sedang sakit ke suatu tempat. Bagaimana seharusnya sikap kita dalam keadaan yang ketiga? Kalau Ustaz boleh ulang sekali lagi, pada keadaan yang pertama, kita yang tahu mesti terima atau tolak? Tolak. Yang kedua, kita terima. Sebab itu dah yakin. Yang ketiga, jika tidak diketahui cara pengobatannya, apakah dengan bahan atau cara yang dibolehkan oleh agama atau dengan cara yang diharamkan, maka di dalam hal ini, sebahagian ulama berkata, selagi pengobatan tersebut membawa manfaat, sedangkan adanya unsur haram di dalamnya masih diragukan,
maka keraguan terangkat dengan penggunaan obat itu, obat pengobatan itu dibolehkan. Maka keraguan terangkat dan pengobatan dan penggunaan pengobatan itu dibolehkan. Hal ini berdasarkan kaedah, tolong ikuti, malam yakunil amru fihi wadiha fa innal hajata tubihuhu. Selama perkara itu masih tidak jelas di dalamnya, maka faktor hajat atau keperluan membolehkannya. Boleh faham, Pak? Hadirin dan hadirat, kita datang kepada orang yang pakar merawat sihir. Kalau kita boleh tanya sepintas lalu, boleh tak rawat saya? InsyaAllah saya boleh. Saya akan ambil uduk, saya akan salat hajat terlebih dahulu, saya akan bacakan ayat Quran dan saya minta pada Allah. Komen yang merawat seperti itu pun rasanya dah cukup. Tak payahlah pesakit kata, tolong awak baca, saya tidak dengar dulu. Kalau tak dihambusnya. Adapun dia baca, kadang-kadang kuat, kadang-kadang perlahan. Betul tak itu sesuatu yang meragukan? Betul tak? Tapi dia kata dia minta pada Allah. Sedangkan kita yang sakit berhajat tak untuk sembuh. Kaedah menyebut, bila yang merawat itu kamu agak ragu, sedangkan kamu berhajat kepada sembuh, sudah pergi beberapa tempat dah sakit terus, maka hajat mengatasi keraguan. Hadirin dan hadirat, Ustaz nak beritahu ini pandangan sesetengah ulama, bukanlah sesuatu yang disepakati. Bila terdapat di kalangan masyarakat yang tak setuju, itu biasalah. Betul tak? Cuma Ustaz nak beritahu, ada ulama yang komen ini bukan sembarang ulama. Ustaz tahu betul beliau dari Saudi Arabia. Saudi Arabia biasanya sangat sensitif dalam masalah yang syirik-syirik ini. Betul tak? Beliau punya pandangan. Kita boleh terima dan kita pula juga boleh tolak. Itu hak kita. Betul tak? Sebab ini bukan dari Rasul. Ini pandangan beliau. Sekali lagi, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ruqyah maknanya sama dengan auzah. Tolong ikuti, ruqyah, auzah. Sedangkan auzah pula adalah memohon perlindungan. Di dalam bahasa kita dapat juga diartikan dengan jampi mentera. Dan tentu saja dalam hal ini ruqyah atau jampi mentera yang dibolehkan atau diharuskan dalam Islam mestilah memenuhi syarat-syarat yang ada yang akan disebutkan kemudian. Ada syarat-syaratnya pula. Selain daripada ayat Al-Quran atau sunnah Nabi. Yang kedua, syarat ruqyah yang dibolehkan adalah kita fahami maknanya. Walaupun bukan bahasa Arab. Yang ketiga, tidak boleh di dalamnya ada unsur-unsur syirik. Minta kepada selain Allah. Itu nanti akan kita jelaskan. Nah, hadirin dan hadirat, adapun ruqyah sebelum Islam. Kita tidak tahu juga tentang sedikit sebanyak. Ustaz, sudah wujud atau belum ruqyah ini sebelum Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabnya sudah.
Jampi mentera sudah wujud di zaman Arab Jahiliyah. Ruqyah sudah wujud sejak zaman Jahiliyah lagi sebelum kedatangan Islam. Di antara bukti kewujudannya sebelum Islam ialah yang pertama, ketika Aisyah radhiyallahu anha sakit, beliau pernah dijampi oleh seorang wanita Yahudi. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata kepada wanita Yahudi tersebut, jampilah dia dengan Alkitab, yakni dengan jampi yang terdapat di dalam kitab Taurat. Betul tak kitab Taurat juga dari Allah? Lihat, Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah diminta oleh Abu Bakar agar dijampi oleh wanita Yahudi. Tentu saja ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum diangkat jadi rasul. Yang kedua, sahabat yang bernama Auf bin Malik Al-Ash'ari berkata, Al-Ashja'i berkata, "Ya Rasulullah, bagaimana pendapat Tuan dengan jampi di zaman jahiliyah?" Menunjukkan di zaman jahiliyah ada jampi tak? Coba dengar apa komen Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Bacakan jampi tersebut kepada aku." Lalu Auf bin Malik Al-Ashja'i pun membaca. Setelah jampi dibaca, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak mengapa selagi ia tidak dicampuri dengan unsur-unsur syirik." Hadis riwayat Muslim. Maknanya, jampi yang dibaca oleh Auf bin Malik tadi, yang didengar oleh Nabi, boleh tak diteruskan? Dengan syarat jampi itu tidak ada unsur syirik. Hadis riwayat Muslim. Hubungan ruqyah dengan akidah. Nah, bila kita hubung kaitkan ruqyah dengan akidah, mungkin kita boleh teruskan bahagian ini saja. Boleh. Ustaz, apa kaitannya ruqyah dengan akidah? Ini dia. Ustaz sebutkan sedikit. Ruqyah itu penyembuh atau sebab untuk sembuh. Bila kita sakit, seseorang baca kita surat Al-Fatihah. Dengan bacaan Al-Fatihah, ruqyah Al-Fatihah, lalu kita sembuh. Yang menyembuh kita siapa? Dan peranan ruqyah adalah sebagai sebab. Sama tak dengan telan Panadol? Betul tak? Bila kita telan Panadol, lalu sembuh, kita katakan Panadol menyembuhkan, syirik hukumnya. Boleh faham? Sama halnya, sesetengah orang anggap ruqyah yang menyembuhkan, syirik hukumnya. Dan syirik, betul tak itu adalah pembahasan akidah? Boleh faham? Ustaz sebut itu dulu, tidak memudahkan pemahaman hubungan ruqyah dengan akidah. Ruqyah atau jampi mentera termasuk di dalam pembahasan ilmu akidah karena beberapa sebab. Antaranya ialah, satu, sebahagian jampi mentera mengandungi unsur memohon perlindungan kepada selain Allah, seperti memohon kepada jin, roh-roh suci dan lain-lain. Amalan ini termasuk syirik, dan syirik pula termasuk pembahasan akidah. Betul tak? Jampi mentera yang paling popular, masih ingat Pak? Mambang merah, mambang kuning, mambang hitam, mambang hijau. Kata Samsudin. S. Samsudin ke Jin Samsudin? S. Samsudin. Untuk pengetahuan, kalau tak salah Ustaz baca, Jin Samsudin sudah agak uzur ya, ingatannya ya.
Beliau dikunjungi oleh rombongan artis. Kita doakan beliau orang baik. Mudah-mudahan beliau lekas sembuh. Tentang mambang merah, mambang itu tu S. Samsudin. Masih ada, Pak? Alhamdulillah. Termasuk tak mentera yang ada unsur-unsur syirik di situ? Yes. Mambang bukan Allah. Jangan kata mambang, iaitu hantu syaitan. Selisih malaikat 44 juga termasuk. Sebab itu bermakna kita minta pada malaikat agar diselisihkan dari bahaya. Hadirin dan hadirat, dulu-dulu kita tak tahu, tak ada dosa. Cuma jangan ulang lagi. Betul tak? Jangan ulang lagi. Jangankan mambang merah, mambang kuning, malaikat. Minta pada Nabi Muhammad sekarang ini tak boleh. Kecuali ketika beliau masih hidup. Minta tolong doakan boleh. Tapi sekarang setelah beliau wafat, tak boleh. Ini yang kadang-kadang cukup menyedihkan. Beberapa ceramah kursus haji suruh datang ke kuburan Nabi dan minta kepada Nabi di depan kuburnya. Ini boleh membawa kepada syirik. Bercanggah tak itu dengan ayat wa iyyaka nasta'in? Apa makna wa iyyaka? Hanya kepada engkau, engkau siapa? Allah. Nasta'in, kami memohon pertolongan. Okey. Ustaz ulang sekali lagi. Apa hubungan ruqyah dengan akidah? Pertama, kadang-kadang dalam jampi mentera seseorang memohon kepada selain Allah. Bila memohon kepada selain Allah, hukumnya syirik. Masih ingat tak bahagian akhir dari buku 1 kita? Memohon kepada selain Allah namanya syirik. Besar atau kecil? Syirik besar dari 8 jenis, dia termasuk jenis syirik apa? Lupa? Syirkud doa. Tolong ulang. Syirik doa. Ada lagi namanya syirkul khawf, syirkul mahabbah, syirkul ta'ah, syirkul, ada macam-macam syirik. Dan bila kita memohon kepada selain Allah, namanya syirkut doa. Tolong ulang. Apa maknanya? Syirik dalam berdoa. Betul tak doa termasuk ibadat? Dan ibadat boleh tak ditujukan kepada selain Allah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, sebahagian manusia terlalu bersandar kepada ruqyah. Seolah-olah ruqyah yang memberi kesan terhadap penyembuhan penyakit, bukan Allah. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Kalau ada yang mengatakan Panadol yang menyembuhkannya, doktor yang menyembuhkannya, syirik dah. Jangan ke ruqyah mendakwa doktor yang menyembuhkan sakitnya, Panadol yang menyembuhkan penyakitnya, Emo yang menyembuhkan penyakit matanya, syirik dah. Aimo. Masuk sikit Aimo. Termasuk tak bila mendakwa ruqyah menyembuhkan penyakitnya, itu maksudnya syirik. Hadirin dan hadirat, peranan ruqyah sama tak dengan peranan Aimo atau Panadol? Hanya sebagai penyebab, bukan penyembuh. Penyebab sahaja. Dulu Ustaz ada sebut, di antara sunnah Allah, iaitu hukum sebab musabab. Ada sebab, ada musabab. Musabab tidak boleh datang tanpa sebab. Dan bila menyebut sebab pula, akidah kita membolehkan sebab ada berapa jenis. Confirm lupa. Anak muda, kalau orang tua dimaafkan lupa. Ada 2, betul. Tolong ikuti sebab tabi'i, sebab syar'i. Sebab tabi'i seperti minum.
Jika antara penyebab dengan sebab ada hubungan kait yang sangat rapat. Bila Ustaz minum, hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga air atau Allah. Namun demikian, air perlu tak diminum? Kalau rasa haus, apalagi datang dari Batam, air itu ditengok saja. Boleh hilang tak? Boleh izin Ustaz minum. Bismillah. Ada tak hubung kait dengan hilangnya dahaga dengan minum? Ini maknanya sebab tabi'i. Tabi'i itu natural. Macam tadilah makan obat. Satu lagi sebab syar'i. Sebab syar'i apa dia? Sebab yang disebut dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Tolong ikuti sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man sarrahu ayyutala fi umrihi aw yusa'alahu fi rizqihi falyasil rahimah. Siapa yang menginginkan agar umurnya dipanjangkan Allah dan rezekinya dimurahkan oleh Allah, hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Kita tak tahu secara pasti silaturahim itu membawa panjang umur dan murah rezeki dari sudut apa. Kalau sebab tabi'i kita dapat hubung kaitkan. Dia sebagai penyebab, ada tak hubungan kait yang boleh kita fikirkan? Tapi silaturahim mengakibatkan murah rezeki dan panjang umur. Nabi yang disebut, itu sebabnya dia dinamakan sebab tabi'i atau syar'i. Syar'i. Sebagai contoh. Sekali lagi, sebab ada berapa macam? Dua. Pertama, tabi'i. Yang kedua, syar'i. Diharap tak lupa lagi. Tak jadi masalah. Lupa nanti Ustaz ingatkan lagi. Asal tidak membosankan. Ustaz memang suka ulang-ulang. Ada setengah orang tak suka. Tapi Ustaz kata dalam tafsir surat Al-Alaq, Iqra dibaca berkali-kali oleh Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akram. Kata ulama tafsir, supaya sesuatu bacaan itu lekat pada minda, dia perlu diulang-ulang. Betul tak? Dan hadis orang tua-tua selalu menyebut. Apa dia? Riwayat siapa? Adam, ya. Okey. Lancar kaji karena diulang. Betul tak? Lancar kaji karena diulang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah satu lagi. Apa sebabnya ruqyah ada hubungannya dengan akidah? Yang ketiga, sebahagian ulama membenci ruqyah dengan dakwaan kononnya ruqyah atau jampi mentera bercanggah dengan konsep tawakal kepada Allah. Padahal sebenarnya ruqyah tidak bercanggah dengan tawakal, karena ruqyah hanya sebab sahaja untuk mendapat perlindungan Allah. Apalagi, tolong ikuti sedikit saja bahagian awal dari jampi Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, buka muka surat sebelah, walaupun ini nanti kita akan pelajari. Bismillahi arqiq min kulli syai'in yu'zik min syarri kulli nafsin aw ainin hasid. Allahu yashfik. Bismillahi arqiq. Dengan nama Allah aku jampikan engkau daripada segala sesuatu yang menyakiti engkau, daripada kejahatan semua jiwa dan pandangan orang yang hasad. Allah lah yang menyembuh engkau. Dengan nama Allah aku jampikan engkau. Macam mana tak setuju? Jibril saja jampi Nabi. Betul tak? Jadi kita tak setuju terhadap pandangan yang ketiga tadi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Walaupun singkat, tapi Ustaz kira kita ada satu gambaran apa yang patut kita buat untuk protect diri kita dari gangguan sihir.
nampaknya kita tidak adakan soal jawab. Mungkin next pertemuan kita akan buka tanya jawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan jumpa untuk kelas hadis 2 minggu lagi, ya, iaitu pada 15 Februari. Ya, 15 Februari, 2 minggu lagi, insyaAllah, ya. Dan akhirnya dijemput para jemaah untuk jamaah ringan di belakang sana, ya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.